kono naga nachi kurura kiasi kiri tuke vile kieki onye no riga 001 diga sidi kieki riga 003 diga sidi yeli kieki kira ri tuko mino komoga baro kinga na hagotire na uyaudi kira ri tuko diga sidi na bare diga ri tuko yare diga sidi na bare kira ri tuko mo ba ko tuma ngai ale diga sidi kyo kieki ndana tsaga mundu dane tabe ko tuma inga na ngege dore tumoga inta ki tuma kana na ko de diga sidi kieki ma omuzaza ikikure onye nayo munyakiro ogotuma utakiona ujuzi usero na kumayaga usere na murana ero devango mugaga minyokorete ekina barete ninga ajitu mugai ikikuma mama tigati na inde hona ro na nyora ichirichi banto sagenge eso echivande bisi omuga ndikuna kugeka kasi ya mwana ne chane banto sa bata bana kwa bodi ejinde bana ge kuguye to KCFM 94.1 enka yomugusi wono nabo gotonyora online ase channel yaito ya YouTube nabo igo fan page ya Facebook ase KCFM 94.1 ase togo kobekera emeyega yao eyemo ase eyemo emeyege yunga mone chinyangi amatanga emesangerekano yege siasa emeyega ya graduation ne yende menge inyora go subscribe nabo igo go share guchia saba mino una botambe inkaninka KCFM nero enka yomugusi. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwa asore na KCFM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwa asore na KCFM. Imanye ariro borito asa magazeti kurwa Kenya weka chinse chisiko bunakoretwa asore na KCFM. Imanye Diga chabuto kile 33 na isatense mo yabono mambe chinsani cha Afrika ya mocha ene nkayo mu gusikisi ya FM station ya unambe masoko seme okumanyira bo igokokya ne birobona ne bangire gaiga gukumanya ile chinguru manasa magazeti ili tukolia lero na lero bado niko peke yangu niko man solo Ronald Mayaka Brigadier bado igale igikareke mo gyo kone kinga mbagerete konyora amorokerio igoro yokobwatoka amagana yobochori gosama chibu yobochori ekero engaki yobochori era ikenche bro gotamengo kwa du omonyakirogo kugokwa nega igambate gazeti ya The Daily Nation nabo igo he gazeti ya Taifa Leo chitariki ni 15 na momutinyo gatano narimo omwaka bwechiri 2022 nebere
litukolia Alhamisi TBT gochakane gazeti ya The Daily Nation as a headline ngatabanga Fall of Sakaja. Johnson Sakaja no senator bwe county ya Nairobi boigo kurigekero kibo governor se county ya Nairobi bono nigo muchando omubwatite kubwatikana nechi certificate chiaye ekyo kikotebekananga kitali cy'obumaye na gusukibwato bututukanu korengana na ekeombege kurunga Commission for University Education omugano yogo ire chinguru mono ase epechi ya 12 goika epechi ya 13 ase gazeti ya The Daily Nation ekero okurigero boronge Johnston Sakaja bono nigo akumeti ngakero kende na chigwancherwa nekyombe ya IEBC gochia kurwandira ekero gekyo governor imeye county ya Nairobi gose ngakira chikoba asesemende ibo bate banga bono oyo kurigye ekero gekyo governor imeye county ya Nairobi goetere tigiti ya Jubilee Moroke Paul Cap Igade bono kero kende ni gara chikonyo liba galia bene liokoba omugaba na raisi imeye county ya Nairobi onye Johnson Sakaja taligo chiwancherwa koboria ekeroge ekyo imeye capital city ya Kenya Nairobi. Mwacho motogere horboto na bokora nyora senchira yo wikiranu asepechi yo 12 wekepechi 13 gazeti ya The Daily Nation. Kuriwe ya sepechi ya kabere gazeti ya The Daily Nation ni bwatoroboti igoronga ngaki ekyombekia Al-Shabaab bono gyacha kire gutumika chisimi na boigo chi message chioko gonyago convert abantu gochiase obokebago boigo nigo yatebekanire nga ekyombekia Al-Shabaab bono nigo gutumika omtandao o Facebook asengencho yogo hack account gete chia banyenena kero kende korosti account gete chikubwatoka amangana atali yobo maene oroboti roire chinguru mona sepechi ya kabire weke pechi ya gatatu gazeti ya The Daily Nation mwacho motegereri mbairanirete magega ogosaga na kwabete ase enyomba ya Dusit yigo toka ime yomochi o Nairobi ase gotebekana oyo raeto bosaga ni obo atumegete omtandao o Facebook kwane kinga obosaga ni obo wa kolirwe ase epechi ya kana ye gazeti ya Taifa Leo aiga oroboti rukwaneire ndolinga Raila Odinga bono nigo arareti bene nga omo governor obono bwe county ya Kitui omusubati Charity Karuki Ngiru bono taligo chiko kwegerera kirugo kia ikyobo governor nigo arachikonyore mirimo ase serikali ya Azimio la Umoja wa Kenya onye kego chikoegwa obora yobo tariki kianda cy'umutinyo gatano gatatu omwakoyo boigo nigo Raila harodekanete komo koboko Julius Malombe goche kurige kirugo ikyobo governor nonye nabo chinguma chigotebanga Julius Malombe na David Musila na bago chikurwanirira ekerugo ekyo asebono abamenyi be county ya Kitui barachikone kingo bago chikoa ekerugo ekyo nyuma ya Charity Ngiru korusiwa ase county ina koirwe ya Nairobi ase kero kendara chikoigwe mere mase serikali ya Raila Odinga no bomo Azimio la Umoja wa Kenya onye kawo chigochorwa chitariki chinagote bikianda chimotienyi onane omwakoyo ase epechi ya gatano ya gazeti ya The Daily Nation omwacho motegero ne batoroboti gaiga ngangaki ebono omurai gosomurai bo mabwa Kenya kwanza boigore omokonyu umurai wense ya Kenya Daktari William Ruto arage kiara igoro yogo siekwa we company yokorosia ebinyugwa ya Keroche nende gatebirenga ogosikwa we company iyo nigokero kende kubwaterani namangana asiasa na bagosoma roboti rosipichi ya gatano gazeti ya The Daily Nation bwemanye asenchira yobo ikerano asepichi ya gatano narimo ya gazeti ya The Daily Nation ni bwato roboti ga igoro ikerano mwacho motegereri igoronga ngaki Professor George Wajakoya uyo koligyo borabwense ya Kenya wetere tigiti ye kyama gya Roots Party ngaki achageta masoma ye na kerokene ngaki achire goikana gosoaswe omuchieso gose gosori ya siasa asebono ba iranirire omubugi chingoro chingere gyata Luck Philip Dupe uyo sireti bugima bwaye nengero asogetie ya egokwana igoro ya prisoner ikina kiba kwanelete gaiga na at the same time ekarare gosokenge iyo Professor Wajakoya nigo arenge gosomera amangana yobo wakili
ase university yamo ime ya United Kingdom bono mbakwarerete gaiga omwancho mutegereri igoro ya Professor Wajakoya buna akorigie kerukia ikibo president imense ya Kenya na buna abasae banyareko baba kumucengera Wajakoya yagotemanga gero kenda chikonyole serikali enya sore nigo erachigusime kumense ya Kenya yera chigokonya gwakana amadeni madeni ali Kenya bwate yichinse chinde nabo igo chingiti njire kira chigotugwa gati ebintu binde agokwa na se manifesto yaye oyakoro kwa Professor Wajakoya naende gabatebanga Ruto na Raila abo chira bakorure chibolimo erena roma yetenkiara chigokorerwa konya uchumi yense ya Kenya gutika no roboti oruogo so asepechi ya gatano na kabere ye gazeti ya The Daily Nation nebwate oroboti o igoro ngangaki ense ya Kenya bono yatugutire chibesi nyinge ase oko rose chi project chitanya goikerana unabona mu bwekano ntubwate edamu ya Arol neli ya Kimwarel yende nero ya korosibwa chinsemo gicha Nakuru ekorokwa Itare bono chibesa goitane bilioni 5 niga gotebekananga chia bwato gutubuna chi loan korosia chi damu icho chitanya kwera goikabono at the same time aiga omorigereria omonene bwe chisabu aiga Kenya moroke Auditor General Muswati Nancy Gatungu bono nigo aragirwe kiara asengencho yogo taikera ni merimo yaye yokorigereria amangana yokubwato ko we konda yagoitane shilingi chi billion 32 echiocha echokero kende chedetiguwe na parliament asengencho yokorosia egento gutokoroka fiber optic owoso moro botiru asepechi ya gatano kabiri gazeti ya The Daily Nation asepechi ya gatano gatatu gazeti ya The Daily Nation ne bwato roboti rokobete tayo mwananchi asekeli bagotebanga bono ligoli liobosi bwechibando nigo lirachigukina neye nkubwatekana nechibando kubura echo kirachigosegwa na korosigwa obosi gikegenderete gose soma sepechi ya gatano gatatu gazeti ya The Daily Nation elinde bwemanye ase oboikerano gocherukana goso asepechi 10 ya gazeti ya The Daily Nation nibwate oroboti gaiganga ki abantu bane abo bakageire kumusaga no musubati yo mona kumubira kibesa chinsemo chirikia ongatarongai bono bane nigo babwatirwe asengencho yokoiba gotumeka chinguru nabo okwemanya roboti ro asenchira yobo ikerano asepechi 10 egazeti ya The Daily Nation nago konyoria asepechi 12 weke ya 13 na roboti twakwana igoro yo mochando mubwate omuseneta bwe county ya Nairobi omoske Johnston Sakaja korigereria ase epechi ya 15 na kabere bono gaigamba kwanirete igoro yekombe ya IEBC ekiyekora wa no munyakero gwa Fula Chebukati bagakwanira igoro yo gukora clearance ase bali abagochikorigie birogo ao emergency ya Kenya ase epechi ya 15 gagatumba kwanirete today in history ose omugano rero korengana na kurumagega litukubune lya rero chitariki bune chia rero omwaka bweri bwe ya mochimi kianda na 52 nigo Right Reverend Festo Habakuk Olang uyubwate miaka 55 nomo acho letukoba omo archbishop umotangani bwe kanisa yeki Anglikana imeyense ya Kenya na koira libagali ya orenge omo archbishop borongo rwa Africa Right Reverend LJ Picha na bokwe manyoro botiuru onye aye koromwanchi bwa magana ya history asepechi ya 13 ya gazeti ya The Daily Nation akorire samangana yichi county mwacho motegereri rero nigo bamurekerete gaiga county ya Isiolo county nero bamurekerete gaiga buna ekerogo kibo governor bono giachire kwaregania abantu babere naende nigo getegete ko bura chivarasi nibere neyira chikoba gati yo mugabana obono go Dana Doyo yole independent nabo igo oyo kabeire omuraibwa banga se bunge ya Nairobi Moroke Abdi Guyo noyo ndinare gaigo korokwa okoba komoroka halake wako no arenga sekombegeria Ethics and Anti-Corruption Commission buna omwenya kerogo ose omo chief executive officer nabo kumanyanga county ya Isiolo
ngakigenderete kerba batebange igebwate abantu berigeti buna bakichikura goitane chiri fwe 53 na isano nemo emie ya mona 43 goskabosio asendo chega iga ndoche magana narakwanere iga sepe che 25 nemo igoronga ngaki nse ya Tanzania gendete kuligerera igoro y'abantu bari bagotoma kuri sense iyo ya Tanzania na kababa tami namba kwande to robot yoruga iga at the same time robot ndore ga iga igoro ya Inach Conference Kenya asendo chabarai ao ga iga bakagire goikerana na bagasoma robot yoru kabisa goika ase epechi ya karenga ga tigandigere lingo tebi buyekima goika ase epechi ya 20 na epechi ya 20 na isano nemo ase DN2 lero ne kwanete ga igoro yobwaga chibwe chinyomba abuna okonyora abantu bakwagacha ase embure gotwe toiga saro mweya kero kende egento gekoira chinyomba ase okonyora liba likonyia kero kende chinyomba kolimera yabukwe manyoro boti uruo ase nchira yobo ikeranu ndoga enderete goika ase pechi ya 30 na ibere egazeti ya The Daily Nation kocheruka kegosoa ase magana chinse chisko bado umuchando nori meyense ya Ukraine kerega nderete gusaga no nense ya Russia ase bono abalemi babwaterani gusana no busaga ni obu meyense ya Ukraine kero abanajeshi bense ya Russia bagendete gusaga nense yo ya Ukraine omwancho motegele kero wende ko ga igose kurigerera ndoche ga obituary sinchirega bantu bali ba siriria magima bono babikire ga iga ase pechi ye 45 bagosoma bwemanyie na ase egesero gichigoso totara egesero gichigoso na basore pechi ya magayi gazeti ya The Daily Nation lebo toro botinga akiri goliria maguta ria betari gokina ase shilingi kianda igonga maguta petrol nigera chikuru shilingi 150 na kianda ekero diesel ira chikobe 140 na boigo amafuta alia korukwa kerosene ara chikwa shilingi 120 na isano na ibere abasene tabono nigo barure gochika nge serikali echigotumeka shilingi billion 15 ichia sangireti gwetania nekombekeria Kenya Revenue Authority elinde kora konya maguta ikwira nanse elio mwananchi gokonyeka hesabu endema wako baadaye wana tiga toka ndege serogi chiko sori na bagosole gazeti ya The Daily Nation mbakwanire to robot iga ye igoro ye chiko sori chigenderete sekemino no kelikia UEFA Nations League bono ense ya Costa Rica ense ya Costa Rica nigo ya betense ya bwangoiga go qualify sekemino nekyo nyuma yoko yikole timu ya New Zealand ngole ya Masirige na Liesagero ikole timu ya New Zealand egole Masirige Liesagero nindo chega iga by the way timu ya Shabana mbakwana taige mino kia National Super League egole timu ya Shabana bono kerokende era chikogenda goikegesero kelikia William Olentimama ime iye county ya Narok ekina kia chiko karabuna egesero gianka neye igegocha nyuma inga egesero kelikia Gusi Stadium ngeraro sigwakere nara yumo chomo tegere kurwase gazeti ya The Daily Nation asubwa ngomoranko banya chinguru mwana se gazeti ya Taifa Leo jamani ase headline ya gazeti ya Taifa Leo headline ya gazeti ya Taifa Leo hapa kufinyana tu ngarote banga bono gaiga no kumigugoka aiga bagukwanera magori y'ebintu bunago kigukina enyanya ya mono shilingi 10 obosibono ngo kibole kobora ikega kibando kigose gunchiyo amafuta gakinire rigori emie ya mono 50 na kianda ne lita ya moya petroli naboigo emie ya mo na 40 ne lita ya moya diesel emie ya mono 20 na isano na bire ne rigori liye lita ya mo ya amafuta ya yokoreranka yakobe gose na kerosene roboti noro kwanira sobu gare kabisa ase epechi ya kabere gazeti ya Taifa Leo ase epechi ya gatatu gazeti ya Taifa Leo roboti mwancho motero roro ikeranu igoronga kibono omurai
obumo bolibwa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga bono bagotebanga igo amuganeti Charity Ngilu osega muruseri Charity Ngilu asokoligo bogavana imeye county ya Kitui. Charity Ngilu garachikoiwe miremase serikali ya Azimio la Umoja onye bomo chiwachorwa koira serikali tarehe 9 mwezi wa 8 omwaka uyu. Roboto na bokoro somuru ikerenu Raila gayo kwa na yekararenge ase emesangere kono yaye imeye county ya Kitui ase gotebekananga bono mungwano koro kwa Julius Malombe na David Musila na batigaira segeti yubono era chikoba igoro yaba na Kitui koranga nigo bara chigochora ko mugavana bwe county iyo. Epechi ya kane gazeti ya Taifa Leo ebwato roboti ngaki Boni Alwale aminyo gatigwe kurwa somo sangere kano yomo imeye county ya Kakamega chinsemo chiriche matungu kerarore kanete ku mwake koko Fernandez Barasa oyiro mu Rwandereri bwekerogo kibo governor wetere tigiti ya ODM chinsemo chiriche county ya Kakamega liva bali ko mwake koko Cleobas Malala igekora kanesi kanera bworoboti norora sipechi ya kane gazeti ya Taifa Leo. At the same time mu governor bwe county oyo kabairo mu governor bwe county ya Nairobi na goteni wa nyuma yo kubwatire nuno kurumi Moroke Mike Mbovi Songo nigagendete kwirwanirira gusekero kendo chikwawe tigiti eyura mokonye kurwanirikero gokibo governor me county ya Mombasa yagocha nyuma ya Irungu Kangata na boigo Paul Kapigade wanchero warabo chikorigekero gokibo governor me county ya Nairobi nyuma yoko ba clear nekembe ya IEBC. Omwacho matogeria sepano igazeti ya Taifa Leo. Korigereria ase epechi ya gatano gatoto ya gazeti ya Taifa Leo mwacho mwategereria wenka yemo gusikisi ya fam oroboti ndore gaiga ogokwaniranga ngaki egeikaro kio morabi ense ya Kenya omoske Uhuru Muigai Kenyatta kiabwate memo chio monene Nairobi ekiabete kio gokumia ekero ebendera ya Somaliland yemogetiwe Somaliland nense mo ya Somalia ense ya Somalia iyo ekorekana weyatana na kurwa ense ya Somalia ekerete getenera kobe ense yetenerete bono omo ambassador bwense ya Somalia iga Kenya nigo esogeti kurwa sege ikarekyo asoko gechigwa nga kibendera ya Somaliland ekururukirwa neri ense ya Somalia etairurukiri nara yo are asepechi ya gatano gatoto ya gazeti ya Taifa Leo asepechi ya 10 ndoto ya rali sakararire gaiga neria geography paper 1 sabana bali very serious KCSE na omokoligereri gaiga machibungo chiaracha na bogona ko wetie ya ebueka kwa gachia ase epechi 13 ya gazeti ya Taifa Leo ebwato roboti gaiga ngangaki omwana funsi uranyara ko kubwate magana yige Swahili keni moje Alabini Wala ni morocho mungono kwa Robert Elijah oyo bwate liogirigia liogo voice advert ase chinyomba cyoburaria igentokia mokonye kwegendereria asobogima ase pechi 14 nebwate gaiga asabarokigwa nabo kwemanyigoro igetabu gaiga set book ekoro kwa Chozi Laheri kiri na Assumpta K Matei nabo kwemanyiga yanga kiwo ki analyze elindo kemanye boiga ase pechi 15 nebwate kegerie koro kwa tumbo lizilo shiba abakonya chimbinu au chioso mungwana nalega yokoro kwa matundura bitugi nalega igo mungani sana naboko manyanga ngaki agokwanira magane geswali ndobote Professor Iribe nabo igo John Kobia bosi nabamanyi bege swali ya muno morokiwe naboko bwati asobo ime endoga endelele konya kwemanyia methari nero ikoro kwanga heri nusu shari kuliko shari kamili naboko manya muno morokiwe naboko chikomanyanga methari iyo na yibwana lete gutumeka egesero gichigosoli nabagosolia omo Kenya Roslyn Chepngetich na Wilberforce Kones nigo bara chikotwale keberweke kwa sana ekere bara chikogenda imeyense ya Norway asomo chioli kwa Oslo se bara chie Konia Nchoka acha tusubiri tuone matokeo yatakuwa vipi ase chigosoli chia UEFA Nations League timu ya Armenia egaikorwa timu ya Scotland chigolinye aseyemo Moldova egaikore timu ya Andorra chigolibera seyemo timu ya Uholanzi nero Netherlands egaikore timu ya Wales chigolisa tasebere timu ya Poland
igaikoro ni timu ya Belgium igorire masirige na Riesagero. Timu ya England igaikoro chigori nyasirige na Riesagero ni timu ya Hungary. Timu ya German ikaikora timu ya Italy chigori sano asibire. Wacho motegereri nara yokorwa ase gazeti ya Taifa Leo bila wasiwasi wote. Cha tuingie kwa dondoo. Acha tuingie kwa dondoo. Togoso asakoro kumtuapa Mombasa. Mtuapa Mombasa. Kike koseke kale mtuapa Mombasa. By the way, omusubati oyo mubwe miaka ya igatwa. Musubati oyo mubwe miaka ya igatwa. Nabwa to musacha. Kirabwa to musacha akaba osokire kurukali tukerimo kirasoka akonya gutara kogenda gucia se town ya Mtwapa akanyorera uri ekurumaga yaye AV8 egali ndito sana kubabuna njabugia kaoni gake yabugia kaoni agasukense mabuna basubati bakora stokake bastoka gasonse moiga lakini egacha nere gatena sare ekerore gikaira nanse akanyora kagwa kiru saruti kurume no mungwano reko yegendia akaigo mungwano yoko murangeria kama tebi unaenda mjini ndio naenda mjini wapi Mtwapa haya njoo nikupeleke basi cha nikupe lift chunko lift gai gatogende so watu yakataka gukana lakini mwali yagasoime ekera soime yegalielia wacho motegereri bantu buna batakire bakaba bako gamba wewe unaitwa nani naitwa fulani unatoka pande gani natoka mahali fulani naenda mahali fulani haya waona vipi wakachinja ni namba kumbe omungwano liani garo mutenengu ajabu lientenyi lyo gukumia musubati lya kagundwa bwangongo yo ne lientenyi kweli gatebanga gana onkoromelia bosani bwabo bagachakira gabo bagachikana bakaba bakumerana bona bagakorera guchaka esabali y'obwanchani na guchakira bakagenderera lakini musubati yakabaga gakora obwanchani nelientinye libobisi bona lientinye ligakorera komo enyombe ya moime ya Mtwapa enyombe ngiya ebungalo kabisa nyomba ya gachire utumeka mitindo ya kisasa akamulikira bakaba kori imiremo bakomokonya akaramenyeta se nyombe iyo lakini yende ni matiga musubati onanyomire urobwanjani bokare boli botari kubwati besa musubati iri akayinyira bajaga gwagiro mwako ezi minga kai tonganyora naonda ye ntagetengo chika sende bono nachanganya le nyombe ngiye sana musaje iri agacha akagenda roro keragenda roro baba tebanga gitutukere maiso ama tukoyo moibine merongene rero nabora temeri mubwatwe musaje iri ya akabaka gocha akini nandoira na gochika akamanyange nyomba murugi yaye gakomboete kai kinta chiti kwe bole nga yagoro sibe asaba komboye nene ngabune liente nyiri gajari likamonyera no monto nga kai umusaje naro kale gochari buo okonyerere kanigora ati nando beka bakegerinda siko ora atomo gaso dira na nyomba mungwano lia gachoba ngora akabanyora no bali karabajo no baraga soki musubati olia akamosoki kuru nyomba kama tayari toka hapa nenda kabisa musaje bo musubati olia gokumia lakini musubati oliko bakogenda guchiari singi na bwate chibesa gete akamotebi yaye ine landlord wono nchendo chenga tueta ndira singi nchata gete na inche tobe nere kibwanchani na akanire wono na kiro chako ngangere ngenje ngabuneye musaje aga jinga bya gateba mugugwa no mungaini kungwa no mungaini lakini musaje ibada ya kumanyanga musubati ngo mungaina alenge yaje ko mungaina enyangiri gachaga sale ko musubati uri agaseligwa go ikabono ga chandegete aye mukungu kyutakobera umwegenwa asenyumo yawo tiga kubwati chibesa tali chiro cyo kirarosyo ubugima na bwanchani mbwanya kogorubesa ngo chande kole tiga nkolera abo asenge nchondo chibiro bya nega ya my director kontevinga ebiro bya ne bya elire deke yamo yategere koraga chinsa ibire chemo no mambia enyorere gazeti yao ya Taifa Leo na boyi gazeti yao ya The Daily Nation wimanya yo mara yanda manga senchira yo boikranu
Mwancho motegereri nabo tubwatia si mitandao ya ito yonsi ya social media. Ensemeli ya Facebook Kisii FM 94.1, ensemeli ya Twitter at Kisii FM at Kisii_FM, ensemeli ya Instagram, ensemeli ya YouTube Kisii FM 94.1. Like, subscribe na share eline na libinto bikoba boronge keima tugukina asobwamo. Chikoraga chinsaibere konyora tore ebitage na nyuma yo konyora ebitage mwancho motegereri ntokole chinkwana che yamase yamo no yokoligie kerego kyo MCA ase ward ya Ibeno eye gotoka imeye constituency ya Nyaribari chache county ya Kisii Moroke Steve Arika aka Richuma tochiandare kena mange sana kwarganete gase tukwelia lero na onye koromo menyi oibeno ontegerete SMS line 0791088922 kanya gutumari boli yao Steve Arika banagoika igonko mobolia eyemase yamokwani aba yako usicheze mbali nchenko kwa du omonyakero. Ayo narairo borito asa magazeti aseritukoria rero. Kisii FM 94.1 enka yomugusi bono nabo gotonyora online ase channel yaito ya YouTube nabo igoi fan page ya Facebook ase Kisii FM 94.1 ase togo kobekera emeyega yao eyemo ase eyemo emeyege yunga mone chinyangi amatanga emesangerikano yege siasa emeyega ya graduation neyende mengi inyora go subscribe nabo igo go share guchia saba minu una botambe inkaninka Kisii FM nero enka yomugusi.